idete nazad, obratite pažnju, ali ga li u pokretu, idemo živo, krećemo. To tata mora da biti. Koji smo mi proj? Idemo jedno malo brzanje, obrati pažnju. Da vam ne padne iz ruke. Budite ljubazni, molim I ovoga puta naložio. Ja mi još. Idemo dalje. Baš je ekstra. Idemo. Evo našli spotornicu, javite se, molim vas na kanci. Idemo da bi Ali gledao koliko tu. Sačekajte još malo. Zauzimajte mjesta, izvolite, može u vas. Trojka. Kalina! Raza.